Clap. 6. Quick. Cicero. Lipschitz. Et maintenant, les 5 joyeuses meurtrières de la prison du comté de Cook vont vous interpréter leur célèbre tango de la taupe. Cicero. Lipschitz. Clap. 6. Quick. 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 Cicero. Lipschitz. He had it coming. He had it coming. He only had himself to blame. If you'd have been there, if you'd have seen it, I bet you would have done the same. 6. Quick. Cicero. Lipschitz. Clap. 6. Quick. Cicero. Lipschitz. Les gens parfois des petites habitudes qui me fichent en rogne. Comme Bernie. Bernie qui aimait mâcher du chewing-gum. Non pas mâcher, faire blop. Je rentre à la maison ce soir-là, les nerfs franchement en plot, en manque de gentillesse et de compassion. Et je trouve Bernie vautré sur le divan qui se tape une bière et qui mâche. Non, il mâche pas, il fait blop. Alors je lui dis comme ça, je lui dis, tu fais péter ton chewing ne serait-ce qu'une seule fois. Il le fait. Alors je décroche le fusil du mur et je lui claque 2 coups de semonce dans sa petite tête. He had it coming. He had it coming. He only had himself to blame. If you'd have been there, if you'd have heard it, I bet you would have done the same. J'ai rencontré Zachariah de Salt Lake City il y a maintenant 2 ans. Il m'a dit je suis célibataire. On s'est tout de suite plu, lui et moi. On a commencé à vivre ensemble. Il allait travailler. Le soir, il rentrait. Je lui servais son verre, son petit dîner. Jusqu'à ce que je découvre tout. Soi-disant libre, hein. Libre, mon cul. Il n'était pas seulement marié. Oh non. Il avait 6 femmes. C'était un mormon, tiens donc. Ce soir-là, il est rentré du travail. Je lui ai servi son verre. Il y a des mecs qui ne tiennent pas leur sonic. He had it coming. He had it coming. He took the power, biggest pride, and then they used it, and he abused it. It was a murder, but not a crime. J'étais peinard dans la cuisine, je découpais le poulet pour le dîner, bien tranquille dans mon coin. D'un coup, mon mari Wilburn débarque, fou de rage. Tu te fais sauter par le laitier, il se déchaîne, il est rude, en colère, tu te fais sauter par le laitier. Et là, il se jette sur mon couteau. Il se jette sur mon couteau 10 fois. If you'd have been there, if you'd have seen it, I bet you would have done the same. Ma sœur Véronica et moi on se produisait ensemble. Et mon mari Charlie nous suivait en tournée. Dans le numéro pour notre finale, on enchaînait 23 positions acrobatiques à deux. 1, 2, 3, 4, 5. Grand écart inversé. Supérieur, arrière, volte-face l'un après l'autre sans arrêt entre chaque. Et puis un soir, juste avant le show, on se repose à l'hôtel Cicero. Tous les 3. On picole. On rigole comme des gosses. Et puis, on n'a plus de glace, alors je sors pour en chercher. Je reviens. J'ouvre la porte. Et je trouve Véronica et Charlie. En position 17. Grand écart inversé. Après, j'étais dans un tel état de choc que c'est le trou noir dans ma tête. J'arrive à me souvenir de rien. C'est plus tard, seule dans ma loge, quand je me suis mise à laver le sang sur mes mains, que j'ai compris qu'ils étaient morts. They had it coming. They had it coming. They had it coming all along. I didn't do it, but if I'd done it, how could you tell me that I was wrong?
sensible, un peintre. Il disait qu'il fallait qu'il essaie de se trouver. Alors il sortait tous les soirs à la recherche de lui-même. Et en chemin, il trouva Ruth, Gladys et Rosemary. Et Hervé. Je dirais qu'on a rompu pour cause de désaccords artistiques. Lui, il se voyait vivant. Et moi, je le voyais mort. Péter ton cheveu ne serait-ce qu'une seule fois. Vivre mon cul 10 fois. Grand écart inversé. Des accords artistiques.